Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut schwätze mer iwwer den Ënnerscheed tëscht gär an net gär. Fro, Question, Spills du gär Fussball? Aimes-tu jouer au foot? Do you like to play soccer? Äntwert, Réponse, Answer, Jo, ech spille gär Fussball. Gär, avec plaisir, with pleasure. Drénks du gär Béier? Nee, ech drénken net gär Béier. I don't like to drink beer. Je n'aime pas boire de la bière, donc je bois sans plaisir. Beispiller, 10 Stéck, maan ech bësse méi grouss, jo opgepasst hei ënnen, gär, der kënnt och soen gären, dat ass genee dat selwecht. Soll ech e bësse méi grouss maachen? Sou. Also, Fro Nummer eent, Gees du gär schaffen? Nee, ech ginn net gär schaffen. Zwee, Ëss du gär Nuddelen? Jo, ech Iesse gär Nuddelen. Verb an dann gär. Jamais, jamais ech gär iessen. Dat ass falsch. Gär n'est pas devant le verbe. It's not in front of the verb. Ech iesse gär Nuddelen. 3, Drénks du gär roude Wäin? Jo, ech drénke gär roude Wäin. 4, Gees du gär spadséieren? Jo, ech gi gär spadséieren. J'aime aller me promener, I like to take a walk. 5, Lauschters du gär Techno-Musek? Nee, ech lauschteren net gär Techno-Musek. I don't like to listen to techno music, je n'aime pas écouter de la musique techno. 6, Spills du gär Tennis? An net Spills gär du, dat ass falsch. Spills du gär Tennis? Jo, ech spille gär Tennis. J'aime jouer au tennis, I like to play tennis. Ëss du gär Fleesch? Nee, ech iessen net gär Fleesch. Je n'aime pas manger de la viande, I don't like to eat meat. 8, Kucks du gär Actionfilmer? Jo, ech kucke gär Actionfilmer. I like to watch action movies. J'aime regarder des films d'action. 9, Häss du gär en neien Auto? Jo, ech hätt gär en neien Auto. Do you like to get a new car? Est-ce que tu aimerais avoir une nouvelle voiture? An 10, Wiers du gär räich? Jo, ech wier gär räich. Aimerais-tu être riche? Oui, j'aimerais être riche. Yes, I'd like to be rich. Also de Problem ass d'Positioun vum gär. Pass do wannechgelift op, ech spille gär. Fussball an net ech gär spillen. Bon, dann hu mer elo eis 10 Sätz hei ausgefëllt. Da kucke mer d'Resultat, Abracadabra, Simsalabim, Hokuspokus, 1, 2, 3, patsch! Super, alles richteg. Ech hoffen, Dir hutt dat verstan. Gees du gär schaffen? Nee, ech ginn net gär schaffen. Ëss du gär Nuddelen? Jo, ech iesse gär Nuddelen. Drénks du gär roude Wäin? Jo, ech drénke. gär roude Wäin. Gees du gär spadséieren? Jo, ech gi gär spadséieren. Lauschters du gär Technomusek? Nee, ech lauschteren net gär Technomusek. Spills du gär Tennis? Jo, ech spille gär Tennis. Ëss du gär Fleesch? Nee, ech iessen net gär Fleesch. Kucks du gär Actionfilmer? Jo, ech kucke gär Actionfilmer. Häss du gär en neien Auto? Jo, ech hätt gär en neien Auto. Wiers du gär räich? Jo, ech wier gär räich. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech des Sendunge preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.